Tuninga Pathen thu hin ngai ho jouse nabonchauvin kahin lem uve. Tuninga ihin sei diu hi Pathen thu apuikon ho kholdohna ding, Pathen thu tampi tah tulai hin puikon in aum tan, thudih louvin ache gam tan, hinla thudih lou ho chu eiho lah in jong kisei in, lhepna tampi tah aumin, lhepna ho jong chu houin pam a bou kisei ham iti ahile, houin pam seh hitalou, hiche lai muna eiho umna mun pulpit jeng, ihouin sung uva pulpit a kona jong kisei tamtah aum da pon ahi. Thu phalou, thudih lou ho jong hi houin pam lele, ahilouva ahile ju donna mun lele, lou nehna mun lele, ahiloule melma mun lele a kisei jong hitapon, eiho houin sung ahiloule Pathen thusei hon jong tampi tah in thudih lou alhangsam un, thudih lou tampi aphongjal un, houbung tampi, houbung tamtah thudih lou houbung apodoh un, hiche jeh a chu eiho jong kicheh thei jong ajin, atu ahin thim le vah jong akihekhen tapon, anem chet in athuhil ho jong anem in, amaho jong chonphatnan adim un, anem un, amihou ho jong phatah keiyin ahou un, ahile chonphatnan adim un, iga vetna ahile hoi mama jeng, deium mama jeng, ahivanga athusei ho iga ngai ahile olchacha, neichacha, ol hiva point to point na iti ti ham ga kai kona, Jesu nungjuija kona mi ga puimang ding ti hi, mi thusei, athusei nauva kona hi ga matdoh thei neochacha um jin hi. Hiche ho lah chun houbung khat, Mormon houbung khat akitin, amaho chu a founder chu Joseph Smith ahin, amaho hin Pakai Jesu thusei hi aha sei lheh jengin, Pathen, Pakai Jesu thu hi nasatah in alhangsam un, achonphat dan ahilouva ahile thilpha bol dan ahilouva ahile iti phalanga hinkho man ding ham, ahilouva ahile Pakai Jesu chonphat dan a thilpha bol ho, ahilouva ahile thilpha bol, leiset a thilpha bol ding dan, family planning, insung nom, iti ti bol ding ham ti ho jong hoi kei chan asei jun. Ahivangin amaho hin Pakai Jesu hi masang laiya chu mihem khat ana hi in, athilbol theina jal a Pakai Jesu hi leng hung changa Pathen tobanga hung uma Pathen hung kiso ahi, tin asei jun. Hiche ho jong chu igel a ahile, lhepna neochacha, amaho thilbol jong pha, hivanga ga tahsan thei. Athilbol theina a kona Pathen hung so ahin, hiche jeh a chu eiho jong hi Pathen bang ihung so thei ju hin, ichih uva, phatecha i um uva ahile, Pathen iso thei ju hi, Pathen banga i um thei ju hi, tia chu aga sei ju uva ahile, eiho dinga jong chu hitange jenge, kitia. Elon Musk ho jong khun bol thei pehpeh u hen lang, nasa pehpeh u hen lang, hung che, hung che leu, Pathen banga hi min ihin hou thei ju hin, kiti ho tobang, mihem lunggel a um da lou ahi. Amaho hin aseinauva chun, Pakai Jesu hi masanga chun Lucifer sopi lah a khat ahi, Lucifer sopipa ahi, tin jong ahin sei kit un ahi. Hiche ho tobang kihilna hi igel a ikhol a ahile, mi neochacha athilpha bol u la nasa lheh jeng, Pathen thusei jong la Pakai Jesu thu hi thupha asei ju, thudih tampi asei u, ahivanga akah a thu neocha ga jeh uva, Jesu chu masangin Pathen ahipon mihem khat ahin, Pathen a hung umdoh, anasat jeh a Pathen thilbol theina chu, ama chu anasat jeh a Pathen banga thilbol thei khat a hung um jeh a chu Pathen a hung umdoh ahi ti ho, aga sei ho chu igel a ahile, lhepna hi mihemte hin iti vaihompa, thim u thim lah a vaihompa hin iti vai hin hop a, iti leiset a hi mihemte hin puikon ham ti ho jong hi hoitah a igel chet u angaiyin, ikikholchil u angai je. Ajeh chu eiho hi houin pam a bou thu hi um hitalouvin, houin pam a bou Pathen thu ahilouva ahile, lhempu thu hi kisei hitapon, houin sunga pulpit jenga jong lhempu ading tai ti hi eihon jong kihet uva, ikholchil tom uva, Bible jong hi isim uva, min ipi asei ham iti ahile, commentary ho adang dang ho jong ha vet louva, Bible hi vet uva, phatecha hi dinpi diu ahi ti hi tuni nga ikitem u ahi. Abanin Oneness Pentecostalism kiti khat um kit in, amaho jong chun Jesu Christa hi aha sei lheh jeng un, amaho hin Pathen hi khat bou ahi, Jesu Christa bou hi Pathen ahi tin asei jun, salvation, huhhingna a umna dingin jong, huhhingna chan dingin jong, Jesu mina bou baptize na chan ding ahi ti hi ahin bol un. Ahivangin chuchu tua Pakai asun leiset a alen laiya chu ipi ham asei ahile, muntin a gache uvin lang, Pa, Chapa, Lhagao Theng minin baptize gabol un atin. Hinla tua Pentecostalism hon Jesu mina bou baptize na chan ding, Pathen chu khat ahin, Jesu bou ahin, Gethsemane hon a jong chu ama le ama kihou ahin, ama le ama kikaithou ahin ti ho chu asei jun. Hivanga chu ho chu thil hithei lou ahi. Achangseh a um kiti chu thil hithei lou ahin. Pathen chu henge khat hinante, hijongle eihon imu khat chu Pathen te kiti van gam a chun, family khat aume ti jong chu imu uvin, ihe uve. Ama chun Pakai Jesu chun leiset a alen laiya chun, Pa, amaho hi ngaidam in, ati chu koi koma asei ham, apa koma asei ahi. Ahilouva ahile Gethsemane hon a atao a jong chu koi koma atao ham, Pa, nalung ahile hiche khon hi lamang in, tin asei in ahi. Ahilouva ahile Pakai Jesu leiset a alen laiya atha uva chu koi ham akaithou a, akaithou a chu het angai ahi. Koi koma tao ham, Pakai Jesu leiset a alen laiya chu. Ahilouva ahile koi mina thilha voh bop ho, ahiloule koi mina thil ho, thil dang ho chu adamsah ham, nat le sat ho chu koi mina dam ham ti ho chu het angai jin. Ama achang ahipon, ama hi, ama chamtah a hung thi, hung kipedoh hijongle family khat aumin het angai jin. Koi koma tao ji ham, koi koma, ipi pi ham ho, thilbol theina ho chu koi mina anodoh ji ham ti ho jong chu het angai jin, ihe uvin, ahivangin amahon Jesu Christa mina bou baptize chang ding, Pa, Chapa, Lhagao Theng minin baptize bol in ti jong chu ala pouvin, adei pouvin, Jesu Christa mina bou baptize na chan ding ahi tin, Jesu Christa minin bou baptize achan soh un ti ho jong chu, adihlouna khat ahin, Pathen thu hi igel a, Bible hi ivetna ahile, thu khat lele hi gavetna, doctrine sem jeng thei ahipon, thu hi abona hi khol a, a Bible chang jong abona sim a, phatecha hi itobang thu um am ti ho phatecha ivet chet a ahile, Pathen hin verse khatna chu sei chu, verse khatna chu la a doctrine sem jeng thei phatecha kholgil ding ahipon, 30, 40, 50 lang a verse chaina lang ho chu ivetna ahile, ahin seichen jin. Hitobanga chu eihon jong thil khat lele hi ivet uva, ipom diu ahipon, Pathen thu hi phatecha isim uva, thu hi ikhol diu, phatecha igel uva, abona hi isim uva, bung khatna asim chu, chilai changa chu iti sem ham, hiloule hilanga chu iti asut ham ti ho jong chu phatecha ikhol uva. Pathen thu hi mun khat lele ve louva, athu hi ihet uva, ijui diu ahin, aban le Pathen thu ahi jeh in, nasim teng le ama dong in lang Pathen a kitulut in lang, Pakai Jesu min in thum in lang, Pakai Jesu min in kitulut in lang, nathusim chu adih a dih hiam ti jong chu, amasang in ama kom in kidoh in lang, ama dong in lang, tao in lang, thum in lang, hiti chun, phatecha jin ama in kitulut in ti chu tuni nga ikitem nau ahi. Hichan chu hin tin, aban jong le thu tamtah Pathen thu ihin lah be be diu hin, ama dinga ikitulut jing na diu, ama thu ihet jing na diuvin, ana subscribe hitin, ana share hitin, like jong ana bol hitin, Pathen thu hin ngai ho jouse nabonchauvin Pathen in athu phatthei eiboh peh tauhen.